Game of Thrones King Road oyunumuzdan hepinize merhaba demek isterdim ama öyle bir oyun kalmadı abi. Oyun kafayı yedi. Ben şurada bir şeyler anlatıyordum, video çekiyordum. Birdenbire böyle oldu. Dedim o formatı geçeyim. Oyunla alakalı konuşayım dedim. Gördüğünüz gibi abi bak hareketlere bak. Koşmuyor. Karakter koşmuyor bak. Tekliyor. Mesela böyle gard alayım. Vurmuyor yok. Bak hareketlere bak. Haritayı açtığımda gördüğünüz gibi. Ya, oyunu kapattım açtım. Steam'den dosya bütünlüğünü sağla dedim. Bir sürü bir şeyler yaptım. Herhangi bir grafiği şunu bunu düşürecek. Yani bilgisayar zorlayacak herhangi bir uygulama açık değil. Her zaman yaptığım kayıt programıyla yaptığım olaylar şunlar bunlar. Yani oyun böyle. Ben geçen gün bir şey söylemiştim abi. Bazı oyunları vardır aşkla yapılır. Bazıları gelişi güzel. Ben oyunu süreyim de ne kazanırsam o kar denilendir bir şeydir. Bu oyun o ikinci seçenekler abi. Oyun çok güzel. Zaten güzel bir ID'si var. Game of Thrones abi. Zaten bildiğimiz herkesin bildiği. Güzel bir hikayesi var. Oynanış dinamiği çok güzel. Yani oyunun bir sürü hatasına rağmen biz seviyoruz oyunu. Sevdik. Oynamaya da devam ediyorduk. Ama oyun diyor ki reis sen bu oyunu sevemezsin. Ben sana bu oyunu oynatmam demek için her güncellemede eline geleni yapıyor abi. Yine eyvallahtı. Yine güncellemeye kadar devam ederdik ama gördüğünüz gibi abi. Ya sinir oldum. Sabahtan beri uğraşıyorum yok abi düzelmiyor. Bak hareketlere bak. Oyun böyle girdi. Birçok kişi özellikle mobil taraftaki oyuncular neredeyse hepsi de yazıyor abi. Benim videoların altında yorum kısmına yazıyor. İşte oyundan atıyordur. Ondan sonra belli bir haritada belli bir yere gittikten sonra hangi karakterle gidersem gideyim orada takıldım kaldım çıkamıyorum ki benim şu anda yaşadığım olay da bu. Oyunda ciddi bir yazılım problemi var. Bazı mesela parşömenlerde hala işte bir şey bilmem ne ödül sandığı yapısı yazıyor. Parşömende hikaye yazması lazım. Bazılarında sırf kodsal hatalar var böyle kodlar modlar gözüküyor. Onu bile düzeltmemişler yani. Yani demişler ki reis senin güzel bir ID'in var. Biz bunu şöyle biraz güzel bir dövüş mekaniği yapalım. Bir tane de hikaye yapalım. Sen bunu sal. Önemli değil. Oynarlarsa oynarlar, oynamazlarsa oynamazlar diyorlar. Öyle yapmışlar. Eyvallah oynadık. Ya tüm bu kodsal hatalara mesela şu anda aldığım hataya her şeye rağmen eyvallah bir yerde belki çözülür. Bir tane patch yaparlar bir şey yaparlar çözülür. Ama bir de oyunun diğer tarafı var abi. Diğer insanları bıktıran yıldıran tarafı var. O da ne derseniz örnek veriyorum. Benim 150k gücüm oldu. Artık turuncu ekipmana geçmem lazım mesela. Ama tam bir aydan fazladır abi. Ben turuncu ekipman basamıyorum. Zırhıma bir tane bastım. Turuncu ekipman. Bir tane daha üzerine atayım da rastgele bir tane bonus gelirse istediğimiz bonus getirmeye uğraşıyoruz. Rastgele getiriyoruz bak. Bir ayda bir tane turuncu basamamışım. Onu da üstüne atacağım. Bir tane bonus getireceğim. O da rastgele olacak. Oyunun şöyle bir sıkıntısı var. Aldığınız her ödül veya bonus şudur budur şansa bağlı abi. O şansı da getirmek için limit koymuş. Bilet şudur budur koymuş. Yani getiriyorsunuz. Mesela ÖP. Hayvan kesmemiz gerekiyor. Bir tane hayvan kesiyorum. Bir tane daha kesiyorum. Hadi 2x aldım. ÖP bitti abi. Ben şurada göstereceğim. Gösteremiyorum yani. Şimdi gösteremiyorum bak. Açılmıyor abi. Bak RP'n 9. 170 tane hakkım varmış. 2 tane hayvan kestim diyelim. 2x'ten bitiyor zaten. O da düşerse. Turuncu düşerse. Turuncu düşmüyor zaten. Bir adet diyor mu hiç turuncu düşmedi. Düşerse parça düşüyor. O parçadan aslan kesersen 14. 14 mi 15 mi? Domuz kesersen 20 tane düşmesi lazım ki bir tane turuncu elde edebilesin. O turuncuyla da ekipmana basacaksın. Ekipmanı artı atacaksın. Artı attıktan sonra da o bonus gelirse gelir. Gelmezse yine gelmeyecek. Hadi gelmedi diyelim. Bonus getirmek için bir tane ekipman yapmışlar. Bir tane atıyorum abi 5 tane gidiyor. Onu ya paralı satın alacaksın ki pahalı. Paralı satın alamıyor zaten. Hadi parayla satın aldık diyelim. Atıyorum bir sürü para verdim ben 50 tane aldım. 10 tane atsam dahi ekipmana o bonus gelmiyor abi. Çünkü şansa bağlı gelmiyor. Uğraştınız gelmiyor yok. Tamam eyvallah. Bonussuz bir şekilde sanki şey gibi ağzı kör baltayla odun kesiyor gibi. Yani bir tane boss'a veya mob'a 5 tane vurmak varken biz 20 tane 30 tane vuruyorum diyelim. Eyvallah. O da tamam. Ama bu hepsinde geçerli abi. Mesela Kraken'e giriyorum. Kraken'de koskoca bir boss yapmışlar. 4 aşamalı bir boss. 4 mü 5 miydi şimdi unuttum şimdi. Boss yapmışlar abi. Haftada sadece 2 tane bilet vermişler. Yani kesersen de en iyi şekilde kestiğini varsayıyorum. Mesela 10 dakikanın altında kestin. En iyi ödülü 10 dakikanın altında veriyor. Onu kestiğini varsayıyorum. Sadece 2 tane ödül veriyor. 2 sefer girip kesersen ödül veriyor. O ödüle de gelme şansı yine şansa bağlı. Ya gelmezse dediğim gibi bir hafta daha bekliyorum. Bir hafta daha bekledikten sonra 2 tane daha ödülün hakkım oluyor. Onu da giriyorum. Yine gelmiyor abi. Geçse dahi bu sefer de örnek veriyorum tılsım planı var. Böyle kağıt bir plan. Ben aktif beceri hasarını %20 artırmak istiyorum diyelim. Gelmiyor abi bak ben 2 haftadır kestim daha gelmedi. Önümüzdeki hafta bir daha deneyeceğim. Gelirse gelir gelmezse bir hafta daha bekleyeceğim. Bir de o olay var abi. Onun dışında işte mücevher olayı var. Mücevher olayı da şöyle gösteremiyorum ki abi nasıl göstereyim ya. Tıklanmıyor yani hiçbir yere tıklanmıyor. Mesela ben buradan
mücevher malzemesi satın al diyeceğim. Zaten satın alarak alabiliyoruz bunları, toplaması. Şunların hepsini satın aldığımda bak mesela şu. Bu satın aldığımda abi alabilirsin şayet. 52k altınım gidiyor. Bakır param gidiyor. Sırf şunu almak için. Mesela ben şu an hepsini boşaltsam 200k param var. Hepsi de gidecek abi. Hadi hepsini de boşalttım diyelim. Bana burada basmak için verse 20 tane hepsini boşaltsam, birilerinde de farm yapsam, şöyle yapsam, böyle yapsam 15-20 tane ekipman mücevher basma şansı verecek abi. O şansı da şurada 60 tane ne diyor? İşte 60 tane 25 yazıyor da normalde sıfırlarsanız 60 oluyor. 60 tane mücevher imal edersen bir tane efsanevi verme hakkın oluyor. Diyor ki yani 60 taneyi bas, bir tane belki gelir belki gelmez. O da şansa bağlı. Gelmiyor yani. 60 taneden sonra basıyorsun abi. Bir tane mücevher atıyor. Rastgele. Rastgele mücevher atınca ne oluyor abi? Mesela ben şunu artı basmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Mücevheri işle diyorum. Mesela şunu 14'ü 18 yapmak istiyorum ben mesela. Buradan aynısından kırmızı elmas kolye diyor. 2 tane olması lazım. Bak aynı mücevherden 2 tane olması gerekiyor diyor. Yani aynı mücevherden 2 taneyi geliştirmek için aylarca uğraşman gerekiyor abi. Çünkü seçmeli bir şey olmadığı için bir sürü malzemeyi topluyorum. Bakır parayı biriktireceğim. Malzemeyi toplayacağım. Basacaksın. Şansına denk gelirse bir tane kırmızı elmas kolye gelecek. Şansına. Denk gelmezse bir sürü bir daha toplayıp 60 tane basıp bir tane daha basacaksın. Yine denk gelme diyelim. Hadi çok şanslısın. 2 tane denk geldi abi. Bunu bastın ama bir tane kolyeyle bitmiyor. Bunun küpesi var 2'şer tane. Yüzüğü var 2'şer tane. Bunların hepsini basacaksın ki denk gelmiyor yani. Oyunun acilen ya şans olayına gitmesi lazım ya bilet olayından abi. Mesela Kraken'i kestim ben. Eyvallah 2 tane biletim var. Kestim. En azından aldığım ödülleri seçeyim ki karakter gelişsin. Aldığım ödülleri seçmekten sonra veya bileti kaldır abi. Zaten kesmesi en fazla 15 en az 15 dakika sürüyor. Çok iyi bir ekiple gireceksin ki 10 dakikada veya 10 dakikanın altında kesebilirsin. Çok iyi bir ekiple. Tamam kestik. 10 dakikada kestik abi. 2 tane ödül attı diyelim veya 3 tane 4 tane ödül attı. En azından bir tanesini ben seçeyim ki tılsım tasarımıdır şudur budur. Tasarım yaptıktan sonra yani o cilalaması şudur budur artı basması ekstraları var bir sürü. Ki ilk geldi mesela tılsım tasarımını aldım. Sonrasında vaktimi ayırıp bir daha gireyim. Vaktimi ayırıp bir daha gireyim ki zaten abi 15 dakika. Abi adam kaç kere girecek? 1 saatte 2 saatte. En fazla 4 kere 5 kere girer. Ondan sonra kapatır. Sıkılır kapatır. Onu bari mesela şans faktörünü kaldırın veya biletle girsek bile kendimiz seçelim. Mücevher olayı da böyleydi abi. Zaten turuncu ekipman olayına hiç girmiyorum. Turuncu ekipman olayını anlattım. Evcil hayvandan dediğim gibi düşüreceğim de. Vay. Bir de herhangi bir haydut kampında şurada burada girerken yan tarafta yazıyor işte mor ekipman düşürme sandığı koymuş. Ama hiç düşmüyor abi. Yani şans faktörünü o kadar kısmışlar ki Metin 2'de Dolunay'ı 8'e basmak bile daha kolay gibi bir şey abi. O var. Bir de örnek veriyorum büyük bir kampı temizledim. Zaten moblardan bir şey düşmüyor veya sandıklardan yolda giderken sandıklardan hiçbir şey çıkmıyor. Bir de sondaki boss'u kesiyorum abi. Sondaki boss'un yanına bir tane benim bildiğim tüm MMORPG oyunlarında ki bu tam MMORPG sayılır mı emin değilim ondan. Bölüm sonu canavarını kestikten sonra bir tane sandık olur. O sandığın içinden aradığın güzel bir ekipman çıkar değil mi? Bunda çıkmıyor abi. Kıytırıktan bir tane yüzük kolye mesela bir şey koymuşlar. Yani sarımarı değil. Kesinlikle sarımarı düşmüyor veya mor düşmüyor. Kıytırıktan mavi bir tane yüzük veya kolye koymuşlar. Gelişi güzel. O çıkıyor abi. Başka hiçbir şey çıkmıyor. Orada güzel bir el atmaları lazım. Örnek veriyorum bir etkinlik yapıyorlar. Bak haftalık bir etkinlik. El açarsa gösteriyor. Açmıyor abi. Bak mesela. Bu haftaki etkinlikler bunlar. Şu günlük girdikçe bunları veriyor her gün. Şu da diğer oyunculara karşı yarıştığımız ya etkinlikteki görevi yaptıkça da puan kasıp ödüller aldığımız bir etkinlik. Ödülleri şunlar abi. 300 tane mesela birinci olana 400 tane ejder parası, 200 binde bakır para. Hiçbir şey. İkisi de hiçbir şey. Bir hafta boyunca uğraştığınız hiçbir şey değmez abi. 3 günlük süre vermişler. 3 günlük içinde yapıyorum bunu. Hiçbir şey değmez. Mesela şunu 200 bini dediğim gibi az önce mücevher kısmında basıyoruz ya. Oradan bir hepsini de satın al dediğimde direkt bitiyor zaten 200 bakır para. Şunu da herhangi bir şey harcadığınızda oyunda bakır parayla ejder parasıyla yaptığınız herhangi bir şey harcadığınızda gidiyor. 400 hiçbir şey yani 400. Etkinliklere acilen şey getirmeleri lazım abi. Bence şöyle güzel bir ödül. Mesela burada ver abi sarı bir ekipman ver. Ne bileyim birinci oluyor adamlar. Sarı bir ekipman ver bir tılsım ver bir şey ver. Kalıntı bastığımız hanedan armasını mor ver. Bastığımız morlardan ver. Ne bileyim ver yani abi. Kalıntı olaylarına gelirsek abi. Kalıntı olan olayları da yine şansa bağlı gidiyor. Mesela ben şuradan göstereyim size. Bu arada güncellemeden sonra oldu. Açılış şahit. Mesela
Keşif yönetimine girdim. Satın alım yaptığım için bir tane daha var. Yapmayanlar için 2 tane var burada keşif. Abi buradan gönderiyorsun. 8 saat boyunca gidiyor bunlar. 8 saat boyunca gittikten sonra şunu, beyaz olanı, gelince hiçbir şey vermiyor abi. Önceden kalıntı veriyordu. Hiçbir şey vermiyor. Bak tam neredeyse bir aydır uğraşıyorum ben. Düz gönderdiğim hiçbirinden kalıntı gelmedi. Eğer ki şunlardan mesela 10 tane 20 tane gönderirsem belki bir tane düşüyor da belki. Mavi zaten hiçbir yerde bulamıyorum mavi. Mavi arabayı. Mavi arabanın çünkü şans olasılığı daha fazla. Şuradaki şans olasılığı daha fazla. Hadi gönderdin hepsinde. Örnek veriyorum şundan 82 tane daha gönderirsem ki 82 8 ile çarpın. Yani 8 saatte çarpın. Ondan sonra bir tane rastgele efsanevi verecek. Sarıdan verecek. Rastgele verecek onu. Keza şu da aynı. Mesela bunda 69 tane kalmış. Yine efsanevi verecek. Bunda 40 tane kalmış. Yani 8 kere 40 kere gönderirsem 8 saatte bir bunu şey yapacak. Şimdi tamamla dediğimiz kağıt var. O kağıt zaten neredeyse ben hiç görmedim yani bu kağıdı. Nereden düşüyorsa. Günlük vazife, kalıntı parçası, zart tut diyor neyse. Oyunun paketleri bize göre aşırı pahalı. Mesela $100'lık bir paket alıyorsun. Geçen gün ben aldım bir tane. Kalıntıları basayım diye. $100'lık aldım abi. Bir tane kalıntıyı zor bastım yani. 70'teydi kalıntı. 123'e çıkartayım dedim. Zorla bastım böyle. İttire ittire. Yoksa kalıntıyı da zor basıyorsun yani. Oyun kesinlikle aşkla yapılan bir oyun değil abi. Zaten aşkla yapılan oyun olmadığı şeyden belli. Yapısından belli. Ama oyun zevkli. Oynaması güzel abi. İyi vakit geçiriliyor. Savaş mekanı yiyorsun. Yaptığın emeklerin karşılığını bir şeyleri keserken o ki kesmedeki hissiyat var ya. Onlardır, şunlardır, bunlardır. Güzel oluyor. Ya ben devam edeceğim oynamaya. Yeni hikaye geldiğinde. Bulabilirsem içerik fikri ki oynayabilirsem daha. Oyun bozuldu bak mesela. Gitmiyor abi. Her şeyi yaptım. Olmuyor. Oyun şu anda tam şeyde kaldı. Duvarın ötesinde o binadan bu tarafa geçince online kısma geçiyorum. Bu tarafa geçince offline kısma geçiyorsun ya. Tam o arada geçiş aşamasında bu tarz bir takılma oluyor. Siz de fark etmişsinizdir. Mesela her online bölgeye girerken böyle bir takılma oluyor. Sonra düzeliyor. Ama bende sadece takılı kaldı. Büyük ihtimal diğer bu tarz hatalar yaşanırdı da aynı sorun vardır. Böyle takılı kalıyordur abi şu anda. Mesela ben hiçbir yere ışınlanamıyorum. Şu anda işlemi gerçekleştiremezsiniz diyor. Göstereyim. Mesela Anlar Mihrabı'nda ağacın oraya ışınlanmak istiyorum. Bak şu anda geçersiz diyor. Binek süremezsin diyor. İnelim abi binekten. İnemiyoruz. Bak binek süremezsin diyor. Bineleri de süremeyiz. Online kısımlarda da süremeyiz değil mi? Şu anda hala kendini online sanıyor oyun. Yok çıkamıyoruz abi. Yürümüyor yani. Binek yürümüyor. Çünkü online kısımda binekler yürümez ya. Mesela şuraya gitmek isteyeyim. Burada binek süremezsin. Aynen. Burayı online bir yeri sanıyor. Nasıl çözeceğimi bilmiyorum bu hatayı da. Çözemezsin de Assassin karakterini oynayamayacağım ki diğerleriyle oynayabiliyor mu onu değiştiremiyorum da yani bak. Şu anda geçersiz. Çık desem. Kaçmak istediğinde kaçamıyorum da. En yakındaki uygun tabelaya kaç diyor. Tamam. Kaç abi işte. Mesela şövalye'ye gelin. Şövalyede sıkıntı yok bak. Assassin karakterim online bölgeye girdi. Orada kaldı abi. Haritanın neresine gidersem gideyim zaten ışınlanamıyorum. Sadece yürüyerek online kısımda ilerlemeye çalışıyor. Bug'a girdi yani tam o bağlantı kısmında sürekli düz haritaya bağlanmaya uğraşıyor. Sıkıntı abi. Dostlar ben bugün farklı bir video çekecektim. Ama dediğim gibi Assassin karakter video girişi yapmak için girdim. Yani duvar ötesiyle alakalı bir video çekecektim. Tam o bölüme geldim. Orada kaldı. Orada bir şey gösterecektim. Bir yazılım hatası vardı onu gösterecektim. Hatta beni ele geçirdi abi. Birçok kişi soruyor oynanır mı? Abi oyun nasıl oynanır mı diye. Oyun oynanır. Oyun çok güzel. Hikayeyi seviyorsanız bu tarz aksiyon oyunlarını seviyorsanız dövüş mekanikleri güzel. İşte boss savaşlarıdır şunlardır bunlardır güzel. Gelişmek hissi güzel. Yani yaptığınız emeğe karşılık. Emeğe karşılık yani oyunun verdiği bir lütuf değil. Sizin emeğinize karşılık. Yani boss'u keserseniz onun hazzı güzel. Her şey güzel. Para yatırmayın. Hikayede ilerleyin oynayın abi. Zevk aldığınız şekilde oynayın. Ne zaman ki sıkıntılar yaşadınız bırakın. Ben kesinlikle bırakmayacağım. Özellikle yeni hikaye gelene kadar devam edeceğim. Yeni hikayeyi merak ediyorum çünkü. Yeni bosslar, yeni hikaye işte nasıl olacak, ne olacak, yeni ekipman gelecek mi, yeni boss alanları gelecek mi? Onlara bakacağız dostlar. Assassin karakterimle o hatayı çözebilecek miyim? Ondan da emin değilim. Bir oyunu kaldırıp, baştan sıfırdan kaldırıp işte seviyeleri varsa onları falan her şeyi silip tekrardan yükleyeceğim. Bakalım devam edebilecek miyim? Bilmiyorum Assassin karakteriyle. Dostlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin oyun hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Aldığınız hatalar, tüm hatalara oyunun vermediği daha doğrusu aşkla yapılmadığı için vermediği, oyunda yanlış bulduğunuz şeyleri hepsini
bir şekilde yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanımızda Kings Road'da efsane bizim hikayemiz. Falan